E tangi hotuhotu ana te ao kapa haka i te matenga ohorere o Ricky Mītai, kaitātaki tāne i te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti i Mātaatua waka, e 36 ōna tau. Kia tahuri ake tātou ki a Tāroi Black. Tau ana te ihi. He ponona ki a Ihowa o nā mano. Ake ake, korōria ki tōna ingoa tapu. Nāna hoki te papa whakatū waewae i wāwāhi. Pinepine te kura. Tiaki i ngā tikanga, i ngā kawa, i ngā hītoria, i ngā pūrākau. Ngā kōrero tuku iho, tuku mai. Ka ora tonu nā kōrero mō Ricky Mītai, nāna nei te manukura tāne i toa i Te Matatini. You'll have enough space Tāne mā kaua e māharahara. Hei tauira hoki mō āna whakapau kaha ki tōna iwi. We show our love to the iwi, to the tribes that have, yeah, that has been affected. Aroha mai, utua te kino ki te pai. I rere atu ia ki te ao whānui. Making their way onto the stage representing Mātaatua. Me te āki atu i tōna iwi kia pōti rātou ki roto i nā kōwhirina mā roto mai i te kapa haka. Ko te mea ki a au, ko te tō mai i ngā tangata, ngā whānau, nā mea kāre tino, e tino nui ki te pōti. Hei whakamaumahara hoki i tōna pāpā kua naro nei nā Ricky me tōna whānau tētahi kōpae i hana. Kawea te aroha ki te kaue. Utua te kino ki te pai. E te Parata, te uri o Tūtāmure o Muriwai, moe mai rā. Taro Black, Te Karere.